Mienh muoz-doic, mangc gaax, ba'hnyangx lungh ndiev yaac mv maaih deix wuom, mv maaih deix mbiungc. Ih hnoi naaiv duih gorx, ih hnoi naaiv jaax jang ndau wuov horngz diqv dien. Ziouc deix bun mbuo mangc ndau gaengh ndaangc, a'ndorm jang dingh mbiungc ndau gaengh ndaangc naaiv benx njaangh nzengc. Mangc gaax, wuov njiec deix maengx saau mangc gaax. Naaiv se ba'hnyangx naaiv maiv mbiungc oc. Ih hnyangx naaiv mbiungc camv daaih hnangv nor. Mangc gaax ndau wuov, benx njaangh nzengc loh. Muangx gaax naaiv, janx zorqv jienv njunh njunh nyei wuom aqv. Deix benx njaangh nzengc aqv ndau wuov. Siaaux loh, muangx gaax naaiv wuov, somv nyei. O, naaiv gengh camv haic oc mbuo. Ga'naaiv nziaaux buonc waaic nzengc ndui buangv ndau, mienh muoz mbuo mangc oc, mbuo mienh camv. Gaax ih hnyangx nyei lungh ndiev tiuv daaih hnangv ba'hnyangx nyei fai hnangv. O, naaiv gengh duih duqv longx dingc aqv, duih mbiungc ziangh hoc hnangv nor orqc. Seix daic oc naaiv. Mingh mv taux haaix oc naaiv. Yiem ndau wuov, yiem ndau, yiem Stockton nor. Stockton. Ga'nziaaux buonc ga'naaiv njiec daaih, fatv ziepc nzengc ndau. Ndau wuom nziemx nzengc mangc gaax ndiev wuov. Yiem camv gorx. Zanc norm ziangh hoc naaiv se, io, naaiv wuom aqv. Mangc gaax naaiv. Somv nyei. Wuom nziemx gorx. Wuom yiem nzengc, haaix ndau wuom faaux nzengc janx. Maaih janx bungx jienv jaqv njunh njunh nyei. Janx bungx jaqv haaix ndutc ndutc nyei oc. Mangc gaax, zorqv ndaaih seix. Lopc-miu taux juv yaac oix mingh mangc. Yiem, haaix ndau yiem nzengc nziaaux hlo gorx, buonc ga'naaiv waaic nzengc, ga'naaiv buonc mbaang nzengc. Naaiv mangc gaax huaav bung, ga'naaiv buonc mbaang nzengc. Nziaaux hlo daic. Ndiev. Mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz. Ga'naaiv buonc, haaix buonc waaic nzengc oc mienh. Naaiv mv zeiz sic oc. Mangc gaax ndau wuov wuom yiem taux cie nzengc. Naaiv deix wuom yiem nzengc ga'naaiv. Somx nyei janx zorqv maah, mv zeiz loh. Mv zeiz loh, naaiv maiv sormv hingh oc mbuo. Baac tov. Yiem duqv nongx hov naaiv, mv zeiz gorngv haaix nziaauc oc, mangc gaax loh. Somx somv nyei. Naaiv dauh ndortv ndau zorqv nyei, naaic zorqv mv hingh loh, mangc gaax wuov. Mangc gaax yie mbuo cie wuom nziemx nzengc oc naaiv. Mv haih mingh haaix mangc gaax. Yiem diex norm nyei, mv daan yie yietc norm. Wuom yiem cie, yiem mv yiem nzangv, mbuo mangc gaax. Mv hiuv wuom yiem cie nyei nzangv yiem mv yiem. Mv haih gorngv oc, mangc gaax wuov. Mangc gaax ndau wuov. O, gengh. Ndorn nyei naaiv, haaix nyungc yiem nzengc. Mangc gaax wuov, wuom yiem cie mv yiem nzangv. Yiem nzengc mv haih tor haaix nyungc mi'aqv. Mangc gaax yiem nzengc lai-jaaix nzengc. Wuom yiem nzengc lai loh. Maengx bung daaih njunh njunh nyei nziaaux buonc nzengc ninh mbuo ga'naaiv buonc mbaang nzengc mv maaih nyungc. Naaiv se ih hnyangx nyei lungh ndiev hnangv nor oc, hiuv daaih hnangv nor. Ba'laqc ganh nyungc hoc. Ndau naaiv lai-jaaix. Naaiv lai-jaaix oc, naaiv lai-jaaix mangc mbamv naaiv deix hnoi. Mienh muoz-doic haaix dauh mv nqemh nyanc daaih gaeqv maah. Naaiv taaix daaih ninh cuotv daaih camv gorx oc. O, wuom gengh camv nyei oc, ih hnyangx naaiv gengh ganh nyungc hoc mienh muoz aac. Mv hnangv ba'hnyangx, ba'hnyangx nor gengh mv nangc maaih mbiungc. Nziaaux hlo haic norm deix waac. Nziaaux wun wun nyei. Naaiv mv zeiz nyungc naaic janx nyei ga'naaiv hnangv buonc nduov yietc paaiv zong jienv ndaav. O, Ov, nziaaux hlo haic, mienh muoz, yiem duqv loh, haaix zanc biaav. Ziux deix mbuo naaiv bun mbuo mienh camv mangc gaax wuom yiem haic. Wuom yiem gorn naaiv se yiem naaiv, yiem Stockton nyei horngc wuov. Muoz, diex norm dorngx nor mv hiuv aqv, naaiv daaih yiem ndau. Yie mbuo naaiv gaengh hlen hnangv. Diex norm dorngx nor duqv nziex aengx maaih gauh yiem camv naaiv mv bei. Ziux deix mbuo naaiv ndaangc. Ih zanc mv bung. Naaiv se ndau wuov bung, naaiv se bung jauv-bieqc oc, wuom yiem. Yiem ndau deix naaiv yiem nzengc nyei nor naaiv. Yiem nziaaux buonc ga'naaiv camv gorx, ndau baqv zienc naanh fioux lomh nzunc naaiv. Nziaaux hlo daaih, lorz gong zoux aqv. Mangc gaax naaiv wuom yiem nzengc haic mienh lomh nzengc gaax. Yiem taux ndiev zuqc huaav. Janx nyei ga'naaiv ndaix nzengc nyungc horngh, nziaaux buonc daaih orqc. Taux ndiev ndau zanc naaiv. Mangc gaax naaiv, yiem taux naaiv, yiem diqv cie, haaix jauv yaac haih mi'aqv. Cie dingh naaiv huaav bung yiem ziex nor yaac haih niouv cuotv. Mv haih mingh aqv naaiv. Ndau deix mangc gaax, ninh mbuo jaqv sorqv jienv ndunh ndunh nyei. Bungx nor yaang cuotv ndiev, mbuo ganh yie mbuo mv bungx cuotv ndiev oc. Maaih yie mbuo nyei ndau mv haih sorqv aqv. Daic loh, janx nyei jangv. Ndau naaiv wuom yiem nzengc. Mangc wuom buangv nzengc oc. Mangc haaix ndau jaax-hlen haaix ndau wuom yiem nzengc oc. Norm dorngx se gauh hlang dien. Naaiv maaih camv. Ndau daaih buatc maaih deix nyei. Aiv dangh hmuangx aengx duih nor daaih mv hiuv duqv lo aengx yiem ndaaih camv. Ndau deix naaiv wuom nzengc aqv. Wuom buangv duqv nongx dingc loh ga'ndoqv. Wuom seix daic oc, mienh muoz, ga'ndoqv wuov. Wuom buangv guaix nzengc. Ndiev buangv mouh nzengc cuotv. Hov, kungx mangc hov, wuom maah, norm ziangh hoc wuom faaux taux ndau daaih. Mangc gaax, mangc jiex jiex bung, wuom nzengc. Deix naaiv wuom nzengc, lamh faaux mbiaangx jauv aqv. Naaiv taux ndau daaih, jiex bung gaax taux ndiev nzengc. Lamh baengh guaax kangx haaix ov, wuom maah, mbuo mienh camv maah. Camv mangc gaax naaiv, naaiv gorngv ih muonz aengx duih nor, ninh daaih buangv aqv lorqc. Naaiv daaih mangc gaax hnangv, daaih duih nor se daaih mv gaengh buangv. Jiex bung yaac buangv duqv nongx. Jiex bung faaux hnangv gau dorngx hnangv. Ndau naaiv mbiaangx ndau jiu ndiev daaih, mv hnangv mv maaih go taux jiu aqv. Ndau naaiv, ndau naaiv. ndiev mangc, cuotv ndiev kuh mangc dingc, kuamx baengh nyei cuotv ndiev. Ndau deix buangv gaux nyei oc. Mv camv, deix naaiv gauh hlang deix deix dorngx. Liouh, liouh aengx njiec deix loh, njiec jaax. Njiec taux ndau wuov 53 nyei, hnangv 43 nyei naaiv njiec 50.